Wel, am fynawn. Di'r gair siomedig yn dod i'r cwrt as a'i'r mwy a gwaith na hynna'n digwydd ar ôl y canlyniad yn Wythgrif Roma. Na, dwi'n meddwl mae siomedig yn... yn ei glir o fo reit da, rili. So, di dod o frustrations i mewn i hi. A dwi'n meddwl beth sy'n siomedig mwy na'n byd ydy... Rwgedd i'r performance mor ddau fel nos os dwytha neu bynd dim bach. Ac i fod yn deg, oedd nhw dda iawn 45 munud cyntaf heddi yma. Ond i fewn 2-1 lawr, ddim yn reflective really o'r first half. Mi yw siarad efo captain nhw a greu hogen nhw, ac oedd nhw dynd i mewn a words were said iddyn nhw o ran performance ni a lle oedd ni compared iddyn nhw first half. Ail hanner dyl. Sy'n mynd mor bell a dweud na hwnna gweitha, da ni wedi bod trwy tymor. Ai y gol ar y chwiban, reit ar y chwiban, yn neud y gwahaniaeth, achos oedd nhw'n allan, fatha... Dyna'n byd second half, ail hanner, oedd o jyst pasio gwael a colli golio? Mae gol jyst cyn hanner amser yn mynd i'r hub i tîm. Ond dwi'n mynd i ddisgyn tu ôl i'r esgus bod hwnna rheswm performance ail hanner na heddi yma. Mae hynna'n dod lawr i ni. A na ni fel staff, a na ni fel ag y chwaraewyr, fel chwaraewyr. Nes i ddeithio nhw ar ôl gêm orffan. Dydy y lefel yna o performance we o dan beth da ni i ddisgwyl. Mae o'n bell. Mae o we dan. Ni fel staff o beth da ni i ddisgwyl, nhw fel chwaraewyr o beth maen nhw'n ddisgwyl o'n nhw hunan ag yn unigol. We dan efo. Ac os byddwn i'n fod yn really honest, oedden ni lwcus yn di mewn gorffan 5-1. Cos dwi'n meddwl, sa nhw wedi cael 2-3 arall, oedden nhw'n heiddi fo. A dyna nes i ddeud wrth Rocio, a deith Alex yn gol. Alex yn bod really unlwcus heddi, mae'n performance o heddiw yma. No way mae o fod oedd off y cain a wedi cynsidio 5 gol. Mae wedi chwarae really, really da heddi yma. Ac yn anffodus i ogei blin am fod sydd wedi gadael lawr. Dim jyst y defens y tîm i gyd. Oedd hanner amser, hanner cynta, oedd ddyliau bynd i chi roi? Oedd in control, bob dim mynd trwy ni. Ni'n bygo un o ddau injuries i fyny, ond eto dy hyn ddim yn esgus. Bench really, really crig yn hynny yma. A dyna mae'n adlyrchu sydd nath yr ogeia off y bench ddod ar. O gem di mynd i fi cyn i nhw ddod ar y cae. Lot o waith i wneud. Dyna dwi wedi dweud nhw ar ôl gêm wan. O'n i reid llinell o dan hwnna. I ddim wth ag... Wthos galad. Mae Wythgrig y le anodd i ddod. Da ni'n wain y chyrc Cwpl Cymru's nesaf sy'n dod yn anoddach. Ac yn edrych arno ni fel tîm sydd yn y 5 gwylod y byn wan. Sa'n un llan hawdd i fynd yn y lig madol. Un llan gwbl. Os gen neb hawl i fynd i rwla'n meddwl bod mae'n di fod yn gem hawdd. Os dydy ddim. So mi yn gem hawdd yn y lig, mae'n wedi gifur o gartra. Ond mae'n dod lawr i faint wyt ti eisiau. Faint wyt ti'n fodlon i gwffio amdani hi, i gwffio dros dych chi dy hun, dros y tîm met sydd wrth ymwneud chdi. Pryd da ni'n gwneud hynny, da ni'n curo games. Hynny di'r bigos mae'r quality gyna ni yn y changing room na. Rhaw yma, ail hanner, nath ni ddim weithio digon caled. Nath nhw weithio'n gletach na ni, ac oedden nhw'n heiddi y 3 pwynt. A prynhawn anodd, diolch o'r Midge am ddod allan efo'r cyflwyniad yna. A diolch i'r gymaint o cefnogwyr y fyddwch wneud yr... Ie, sicr. ..neud yr siwrna yma yn bell. A ddim cael y performant oedd i ymdrech yn nhw'n heiddi. Diolch o'r Midge.